I'm so excited, the sun has come up for us. It broke through the clouds and lit up the sky above. Get all your worries and look to the wonder of this beautiful picture, 'cause things I'm looking up. Chains have been broken, the curse has been lifted off. Oh, let's start moving forward, we're breaking these walls down. The cure for our nation is our generation now. Where are the voices, the blisters, the blood? We can't stand and watch while the world falls apart. Silence, so we've been laying low too long. We open their eyes, show them our world is beautiful. We're breaking the silence, so we've been laying low too long. We open their eyes, show them our world is beautiful. Yes, it is. Bugün uşul oğlum menen kelinime toy berip, elden batalayın dep dasturgan jayып atam. Uşul 2 жаштын ömrü uzun bolsun, baktılуу bolsun, her bir gelgen konaktardın batalar kabul bolsun. Barыбызга şu toylar bolsun, жақсы günler bolsun. Her bir toylarda biz tabi olup, ынтымактуу жашайлы. Бүгүн биздин үйдө кубанычтуу күн болуп турат. Оğlumду үйлөп, келин алып, ушу балдарымдын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, кармашкан колдору төйлүктүү болсун. Ушу балдарыма арналган 2 сапыт. Бакытка бакыт консо экен, бакытка үйүң толсо экен, бактылуу элдин ичинде балдарым аман болсо экен. Ырыска ырыс консо экен, ырыска үйүң толсо экен, ырыстуу элдин ичинде туугандар аман болсо экен. Oğlum gelinin baktılуу bolуңар. Бакыттын кушу консун үйүңөргө, суктансын даалай жаштар экөөңөргө. Бакыттын кушу болгон символундай бала күнү жаңырсын үйүңөрдө. Иним болот келиним жаз гүл. Бүгүнкү үлөнү үлпө тоюңар куттуу болсун. Кармашкан колуңар түбөлүктүү болсун. Жаз гүл болот, будьте счастливы. Breaking the silence, so we believe.